żenujący żart prowadzącego. Mówi kura do kury. Gdzie jest twój mąż? Znowu grzebie przy samochodzie. Samochody dostawcze nie są sexy, samochody dostawcze nie są ładne, samochody dostawcze są nudne, ale samochody dostawcze też są chińskie i też są elektryczne. Ja nazywam się Juliusz Szalek, a to jest Auto Made in China i samochód dostawczy, elektryczny i chiński. Maxus E-Deliver 7. Doskonale pamiętacie nasz poprzedni test samochodu dostawczego, takiego większego, a to jest średniak elektryczny, czyli jak możecie zobaczyć, auto, które gabarytami przypomina Renault Trafica, Volkswagena Multivana i kilka jeszcze innych samochodów dostawczych. No i właśnie cały wyc polega na tym, że ten chiński samochód dostawczy jest już elektryczny i jest już dostępny na rynku, a cała reszta dopiero będzie. No może poza Renault, no może poza kilkoma innymi samochodami. I jak słusznie Silny przed chwilą zauważył, co z ID Buzzem, bo Multivan jest tylko wersją osobową i spalinową. ID Buzz, moi drodzy, jest w wersji osobowej, jako samochód elektryczny ID, sama nazwa wskazuje, ale w wersji cargo jeszcze tego samochodu na rynku nie ma. Podobnie zresztą jak, i teraz będzie skomplikowana nazwa, bo Ford naprawdę bardzo mocno skomplikował nazwy swoich samochodów dostawczych, e-Transit Connect w wersji van też dopiero ma być. W przypadku samochodu dostawczego, tak jak liczy się funkcjonalność, tak istotna jest cena. A skoro mówimy o samochodach dostawczych, no to jesteśmy w świecie cen netto. Więc Maxus E-Deliver 7 kosztuje w najtańszej wersji i najmniejszej wersji 205 000 złotych netto, co jest niezłą ceną, jeśli chodzi o konkurencję, ale na przykład Renault jest tańsze 199 000 złotych netto, ale Volkswagen, który jest taką łączoną na razie wersją cargo osobową, kosztuje ponad 129 000 złotych, a Ford jeszcze ceny nie ma. I teraz, żeby zamknąć już temat, jaki samochód jest w wersji osobowej, jaki jest w wersji dostawczej, skoro konkurencja jest w wersjach osobowych, tak, chiński Maxus E-Deliver 7 nie występuje w wersji osobowej. To jest tylko i wyłącznie samochód dostawczy. I jeszcze jedna ważna uwaga, jeśli pamiętacie test, jeśli nie, to oczywiście obejrzyjcie E-Deliver 9, czyli tego większego auta dostawczego, to tam była dostępna tylko i wyłącznie, jest dostępna tylko i wyłącznie jedna wersja nadwozia. Jedna wysokość, jedna długość. Tutaj mamy zdecydowanie większy wybór. Mamy dwie wysokości i dwie długości. No właśnie, jeśli o wysokościach i wielkościach i gabarytach mowa. 3 metry rozstawu osi w tej najkrótszej wersji. W wersji dłuższej rozstaw osi rośnie do prawie 3 metrów i 40 centymetrów. Długość samochodu w najkrótszej wersji to jest niespełna 5 metrów. Wysokość niespełna 2 metry. Tak naprawdę jesteśmy równi, troszeczkę musiałbym stanąć na palcach, bo auto ma 199 cm wzrostu, a jak doskonale wiecie, ja mam 198 cm wzrostu. Czyli jeśli wybierzemy sobie wersję dłuższą i wyższą, to ona w górę i w tył rozsunie się o dodatkowe 40 cm. Jak doskonale wiecie, śledząc nasze media społecznościowe, miałem okazję być w tym roku na targach w Pekinie i tam zobaczyłem Maxusy, które dokładnie są już narysowane na nowo, czyli mają taki przód nowoczesny, zgrabny. Może się to podobać lub nie, ale trzeba powiedzieć, że to jest wszystko dobrze zaprojektowane i dobrze wykonane. Muszę powiedzieć to, że dotychczasowe Maxusy trochę już trąciły myszką. Ten design był taki staroświecki, trochę już przestarzały. Tutaj mamy naprawdę nowoczesne auto i dokładnie taki sam przód z tym cienkim tutaj paskiem chromowanym. To nie jest pasek LEDowy, wąskimi reflektorami. Ten przód jest także przeniesiony do przyszłych większych samochodów dostawczych, na których nawet Maxus buduje kampery. Wyobrażacie sobie mieć chińskiego kampera? Więc ten przód jest bardzo zgrabnie zaprojektowany. No tutaj nie ma więcej finezji. Jeśli mówimy o samochodach dostawczych, to tak naprawdę chodzi o to, żeby te kształty były jak najbardziej pudełkowate, żeby drzwi były jak największe, drzwi z jednej strony, drzwi z drugiej strony i drzwi z tyłu. Można trochę zaszaleć, jeśli projektujemy tył auta. I tutaj troszeczkę zaszalano. Długie, wąskie światła i taka czarna obramówka piano blackiem. Jestem ciekaw, jak to będzie się zachowywać na myjniach samochodowych, czy będzie to się rysowało, czy nie.
Ale tutaj w samochodzie dostawczym liczy się tak naprawdę praktyczność. Spory prześwit 15 cm, ale czy to się przekłada w jakiś sposób na łatwość załadunku towaru? Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Może i do zderzaka ta wysokość nie jest jakaś za wysoka, ale niestety całą zabawę psuje wysokość podłogi. Tak wysoka podłoga, no niestety zmniejsza nam trochę możliwości załadunkowe, ale one i tak są całkiem niezłe, przynajmniej w porównaniu z konkurencją jakoś znacząco nie odbiegają, a czasami nawet ją przewyższają. Wyrażając przestrzeń ładunkową w metrach sześciennych, no to zaczyna się ona od 5 metrów i 70 cm, kończy na 8 metrach 70 cm. Taka jest przestrzeń ładunkowa. A jeśli wyrazimy to w centymetrach, no to do dyspozycji mamy prawie 3 metry w tej najdłuższej odmianie, 140 cm między nadkolami i 180 cm między ścianami. Wysokość? No niestety, mimo tego, że samochód jest w dwóch wysokościach, no to w tej nawet najwyższej ja się nie zmieszczę stając tutaj, ale też trudno znaleźć inne tego typu auto, w którym mógłbym stanąć. Czyli tak naprawdę to jest niespełna 2 metry wysokości. I teraz jeszcze jedna ważna rzecz i porównanie znowu do eDeliver 9. Tam bardzo utrudniające albo uprzykrzające życie było otwieranie tych tylnych drzwi. Bo one mogły być otwarte, ale nie można ich było otworzyć w ten sposób. A tutaj, proszę bardzo, można to zrobić. Zastanawiacie się pewnie, co teraz zrobić z tym, bo oto można naprawdę się zahaczyć albo uszkodzić. Jest tutaj taki klips i można ten zawias zamknąć w ten sposób. Możesz podjechać wózkiem widłowym, możesz otworzyć to, tylko znowu, jeśli zaparkujemy sobie przy ścianie, a czasami takie wąskie miejsca gdzieś tam do rozładunku są, no to po co mi ta funkcja? Chciałbym te drzwi przełamać i otworzyć jeszcze bardziej, tak żeby one się schowały za samochód. Można by było tak zrobić? Można by było, no ale niestety nie można i nie tutaj. Bardzo fajna funkcja jest po stronie prawej, bo tutaj drzwi przesuwane są i po prawej, i po lewej, ale w tym przypadku mamy próg, który elektrycznie się wysuwa, który wytrzyma moją wagę, chociaż jak widzicie niknę w oczach. No i można sobie tak stać, można sobie tutaj wejść, załadować, co tam się chce. Chodź tu, chodź tu! Zrobimy trochę jaśniej. I podłoga w standardzie wyłożona jest taką no, plastikową wykładziną. Tutaj mamy oczywiście haki do montowania pasów. Za to bym raczej nie łapał, bo może się nadwozie złożyć. Jest oczywiście przegroda z szybą. To jest bardzo fajna funkcja, bo ta szyba no, przynajmniej pozwala kierowcy zajrzeć do wnętrza kabiny. Lusterko jest wsteczne, ale no przyznacie, że ono w zasadzie jest bezfunkcyjne, no bo tam przecież nic nie widać. Jeśli tutaj podniesiemy ten dach, no to tej przestrzeni bagażowej będziemy mieli zdecydowanie więcej. A po lewej stronie takiego progu już nie ma, więc pozwólcie, że wyjdę tą stroną. O pojemnościach baterii Wam już mówiłem, są dwie do wyboru, ale silnik do wyboru jest jeden. Ma 204 konie mechaniczne, czyli 150 kW i odnosząc to do konkurencji, znajdziemy u konkurencji słabsze napędy. Najsłabszy jest chyba w Renault, jeśli dobrze pamiętam, to jest 90 kW, a najmocniejszy chyba w Volkswagenie 160, nie we Fordzie. Więc wybierając ten samochód trzeba się zdecydować, czy to jest wystarczające, czy nie. Umówmy się szczerze, w przypadku samochodu dostawczego te osiągi nie są tak istotne. Istotne są możliwości załadunkowe. Przekłada się to na przyspieszenie około 11 sekund do setki, ale ciekawe jest to, że w trybie Eco ten samochód może jeździć maksymalnie z prędkością ograniczoną do 90-80, a w trybie normal do prędkości 120 na godzinę. No właśnie, to może powiedzmy jeszcze o ProAce, który jest przecież też takim samochodem dostawczym i w środku
Powiem Wam szczerze, że chińskie samochody, nawet te dostawcze, w wielu elementach zaczynają przewyższać japońskie samochody. Bo utarło się już tak, że samochód dostawczy musi być prosty, tani i w zasadzie tutaj nikt nie patrzy na jakość. Otóż patrzy, na przykład chińskie oko patrzy na tę jakość i jak później europejskie oko patrzy na tę jakość, to nagle okazuje się, że w samochodzie dostawczym jest ładnie przeszyta tapicerka z takim dekorem z prawdziwej nitki w kolorze niebieskim. Ten plastik może jest i twardy, ale przyjemny. Tutaj jest bardzo ładne piano black i satynowe wykończenie. Co cieszy w przypadku obsługi tego samochodu, to to, że mamy tutaj przyciski do sterowania klimatyzacją, ale trochę trzeba się do nich przyzwyczaić, bo z jednej strony mam od razu wrażenie, że to jest plus i minus, czyli zgłaśnianie radia. Guzik to jest zwiększanie i zmniejszanie nawiewu, bo cały ten panel to jest nic innego jak właśnie panel do sterowania klimatyzacją. To jest samochód, który jest naprawdę nóweczką, 36 km miał jak do niego wsiadłem, więc widzicie jeszcze, tu jest jeden plasterek, tu jest drugi plasterek, tu jest plasterek. Taki unboxing trochę moglibyśmy zrobić. No więc pytanie, czy jest tutaj wygodnie? Jest wygodnie, ale nie tak dla tak wysokiego pasażera, bo wszystko psuje ta płyta grodziowa, ta ściana, która ogranicza możliwość przesunięcia tego fotela. Dodatkowo tutaj ta deska rozdzielcza mocno wchodzi do kabiny, no ale po prostu tak jest. Za to mamy oczywiście tutaj schowek, który jest całkiem pojemny i tutaj na przykład mieści się kabel do ładowania, tu jest gaśnica i wiele innych rzeczy. Możemy to w bardzo łatwy sposób otworzyć, zamknąć. Tutaj mamy schoweczek jeden, tutaj mamy półeczkę i coś, co w Maxusach mnie fascynuje, cały czas montowana jest popielniczka, czyli można jarać szlugi. Nienawidzę palenia papierosów. Tutaj jest coś w rodzaju schowka lub półki, ale tak naprawdę nie znalazłem zastosowania, no bo przecież tutaj wszystko będzie wypadać. Bardzo przydatny jest ten schowek, on może tutaj służyć na przykład jako schowek na telefon. Tutaj jest kolejny schowek, dwa cup holdery i duży, czytelny wyświetlacz. Mam wrażenie, że ten samochód jest już na wskroś nowoczesny, bo problem z Maxusami jednak jest taki, że te wszystkie auta, które są na naszym rynku za sprawą prywatnego importera, są nieco już przestarzałe. A to jest, można by powiedzieć, zupełnie nowe otwarcie. I bardzo dobrze. Matulu, widzieliście to? W Fordzie, na przykład w Fordach jest niezły patent, czyli składana kierownica na płasko i wtedy kierowca może położyć sobie tutaj laptopa. W Maxusie czegoś takiego nie ma, ale jest na przykład taki stolik i możemy tutaj sobie zaaranżować jakiś obiadek. A co? Zróbmy unboxing, co? I proszę bardzo, tutaj mamy miejsce na długopis, miejsce na kubeczek, na dokumenty z gumeczką, więc wszystko tutaj, nic się nie wywróci, nic nie wypadnie. Tutaj nie mamy lusterka, ale mamy lampeczki. Idę za kierownicę. Już mogę pokazać, bo chciałem pokazać jedną rzecz. Zobaczcie, jakiś solidny zawias. No może nie wygląda ładnie, ale tutaj jest schowany, ale przynajmniej jest solidny. Ładnie za to wyglądają boczki drzwi. Naprawdę to wygląda nieźle z tą prawdziwą nitką. Mamy jeden taki schowek, nie wiadomo na co, drugi schowek, trzeci schowek. Schowków całe mnóstwo. A jak silnego mam z tej strony, to zobaczcie. Fotel jest naprawdę wygodny. On tak. Tutaj dobrze trzyma boki łód, dobrze trzyma boki pleców i mamy regulację tej części tutaj mocno wysuniętej za pomocą pokrętła. Tutaj mamy wysokość, tutaj mamy oczywiście oparcie, ale tutaj mamy jeszcze podbicie lędźwia, więc to jest w przypadku samochodów dostawczych, którymi robimy naprawdę długie dystanse, bardzo przydatne. No i oczywiście regulacja odległości. To może się komuś to podobać lub nie, ale bez dwóch zdań bardzo ułatwia utrzymanie czystości w takim samochodzie. No jeśli ktoś jest estetą, no to może sobie tutaj położyć welurowe dywaniki i będzie mu miło. A wiem, że kierowcy samochodów dostawczych, ciężarowych tak naprawdę jeżdżą w tych drewniakach albo w klapkach, więc mogą sobie tutaj jakieś pluszaczki wsadzać. System infotainmentu jest nowej generacji, nowy jest też duży, bardzo poziomy ekran, tylko jest ten system czytelny, w miarę łatwy, nie ma nawigacji, ale jest Apple CarPlay albo Android Auto
No i oczywiście przydatne funkcje do śledzenia tego, jak zarządzamy tutaj energią. Możemy ustawić stopień recyrkulacji energii, czyli odzyskiwania jako standardowy, niski albo wysoki. Ale co mnie drażni, to, że jeśli na przykład znajdziemy sobie, a to jest akurat w bardzo prosty sposób, funkcje samochodu, możemy je włączać, wyłączać dowolnie, a warto je wyłączać, bo tutaj wszystko pika i musimy się do tego przygotować, bo to wszystkie samochody tak będą miały, to nie ma tak naprawdę w prosty sposób przycisku albo miejsca, którym moglibyśmy kliknąć, żeby wrócić o krok, cofnąć się, wrócić, pójść do tyłu, no bo zobaczcie, przyciskam to menu, tutaj Home mamy, tutaj robię ustawienia, tutaj sobie na przykład chcę zmienić preferencje jazdy i nie mogę wrócić do poprzedniego widoku, muszę wrócić przyciskiem Home albo przyciskiem do jakby tego ekranu początkowego. Więc to jest małe utrudnienie, ale jeśli chodzi o możliwość personalizacji tego systemu, no to daje on możliwość naprawdę tutaj zabawy wszystkimi tymi systemami. Niestety po włączeniu i wyłączeniu samochodu te ustawienia wracają do ustawień początkowych. No i tyle. Jest też system kamer i co ważne, ekran jest dobrej jakości i te kamery też są niezłej jakości. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Możemy sobie obejrzeć, jak wygląda prawa burta, lewa burta, tył, przód, a w momencie, kiedy wrzucimy wsteczny bieg, to tak naprawdę ten widok od razu się nam przełącza i mamy taką ikonkę samochodu i tutaj na tym możemy śledzić, czy na przykład nie zarysujemy felgi, aluminiowej felgi o krawężnik. Jest przycisk Home, no i warto nie pomylić, bo to nie jest głośniej, ciszej, tylko siła klimatyzacji, o czym już mówiłem. Port USB starej generacji, co pewnie wiele osób ucieszy. No i cyfrowe wyświetlacze z przodu i te przyciski na kierownicy. Kierownica jest dokładnie taka sama jak w tych innych Maxusach. Tutaj mamy możliwość regulacji tempomatu. Tutaj wybieramy sobie poszczególne funkcje na wyświetlaczu. No i właśnie, jeśli mówimy o tych funkcjach i o tym, co ten wyświetlacz pokazuje, to warto, żebyście wiedzieli, że na początku każdego testu, jak samochód trafia w moje ręce, to od razu resetuję ustawienia dotyczące zużycia energii. Tak samo zrobiłem i w tym przypadku. Na razie średnia to jest 29,9, czyli zdecydowanie wyższa niż podaje producent. Tam waha się od 27 w górę. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie na koniec testu. I to będzie test średniego zużycia energii. Tak samo będziemy robić robimy w przypadku samochodów spalinowych. Co jeszcze chcecie wiedzieć? Lewarek zmiany biegów nie jest tradycyjnie tutaj, tylko powędrował za kierownicę. To jest, widzę, taki trend, który w motoryzacji teraz będzie dominować. Robią to Koreańczycy w Hyundaiu i Kii, robi to Volkswagen. Zatem lusterka, wycieraczki mamy po lewej stronie i światła również po lewej stronie. Istotą samochodów dostawczych są ich możliwości ładunkowe, a istotą samochodu dostawczego elektrycznego jest oprócz tego, ile możemy tam zapakować, oczywiście, jaki możemy zrobić tym samochodem zasięg. I przyznam się Wam szczerze, że jestem trochę skonfundowany tutaj, bo bateria o dwóch pojemnościach do wyboru 77 albo 88 i przy tej większej baterii zasięg, który mi tutaj pokazuje, to jest 450 km. Wiem, biorę poprawkę, że pewnie nie 450 uda mi się tym samochodem przejechać na jednym ładowaniu, no ale nadal to jest wynik porównywalny tak naprawdę do samochodów osobowych, więc to jest duży plus. Wystarczy sobie porównać auta konkurencji, by przekonać się, że na przykład takie Renault, oczywiście ono ma mniejszą baterię, mogło pokonać niespełna 300 km. Jeśli jeździmy sobie takim samochodem, czy kupujemy tego typu auto do użytku, no takiego, nazwijmy to rodzinno-domowego, to sobie oscylujemy ten zasięg i szacujemy, czy nam to wystarczy. Ale jeśli to ma być samochód do pracy, na przykład dla kuriera, no to już jest zupełnie inna bajka, bo ten samochód tak naprawdę ma zarabiać jeżdżąc, no więc tutaj trzeba robić duże zasięgi. No chyba że mamy tak obliczoną trasę i firma ma tak obliczoną trasę, że ten zasięg akurat jej pasuje.
No i jest jeszcze jedna ważna rzecz, szczególnie w mieście, a wiadomo, że te samochody właśnie głównie kręcą się w mieście, tudzież gdzieś w niedalekiej odległości, można jeździć buspasem. Na razie jeszcze przepisy to dopuszczają, chociaż już zaczęło się mówić, że może niekoniecznie. Widać, że już ustawodawcy się trochę to nie podoba, że tych samochodów elektrycznych jest stosunkowo coraz więcej, więc ten ruch na buspasach robi się coraz większy. Na razie gwarantuje to ustawa i na razie ustawa mówi, że do 2026 roku samochodem elektrycznym można jeździć po buspasach. Co będzie dalej? Nie wiadomo. Jedno jest pewne, europejskie miasta odchodzą już od tego rodzaju zachęty dla samochodów elektrycznych. Więc można by powiedzieć, korzystajmy póki można. No tak, bo tak naprawdę to jest ostatni gwizdek, żeby się na tą akurat korzyść załapać. Jeśli mówimy o samochodzie, w którym będziemy spędzać dużo kilometrów, no to musi tutaj być wygodnie. I tutaj wygodnie jest. Ten fotel jest mięsisty, siedzi się wygodnie. Oczywiście trochę mnie uwiera to miejsce tutaj na tradycyjny lewarek zmiany biegów. On tutaj powędrował w wersji elektrycznej za kierownicą, no ale ten schowek tutaj został, więc to akurat mogłoby być jak dla mnie zlikwidowane, ale w większości samochodów ten właśnie element zostaje. Kierownica regulowana jest niestety w jednej płaszczyźnie, nie ma regulacji góra-dół, więc to jest pewne utrudnienie, ale siedzi się wygodnie, widoczność jest dobra, szyba jest bardzo duża i słupki nie za grube, więc to nie przeszkadza w widoczności. Lusterka zewnętrzne są za małe. Jak dla takiego samochodu powinny być zdecydowanie większe. Jak dla mnie to lusterko, no od razu należy wyrzucić, bo ono nic do niczego nie służy. Przecież tutaj mam szybę, ale w drzwiach nie ma szyby, więc to lusterko jest nieprzydatne. Zawieszenie. To jest istotne, bo jedziemy samochodem dostawczym na pusto. Z tyłu mamy sprężynę i amortyzator, z przodu kolumny MacPhersona. I czuć, mimo masy tego samochodu, która waha się w zależności od pojemności baterii od 2 ton 300 kg do 2,5 tony, że przydałoby się tutaj załadować coś na pakę. Wtedy ten samochód stałby się pewnie bardziej sprężysty, a tak na nierównościach takich poprzecznych lubi podskakiwać. Bardzo czuły jest także pedał gazu, pedał przyspieszania. Oczywiście to przyspieszanie wyrażone w sekundach to jest 11,5 do setki, ale pedał gazu jest bardzo czuły. Więc jak jedziemy na dziurach i nogi nie mamy jakoś tam mocno gdzieś tam zabezpieczonej, to czasami możemy poczuć takie nieprzyjemne przyspieszanie. Samo poczucie dynamiki jest ok, bo mogę sobie wcisnąć pedał gazu w zależności, w zasadzie bez znaczenia od jakiej prędkości. Jadę sobie 50, tu jest dozwolona prędkość 70. Wciskam pedał gazu i samochód przyspiesza bez najmniejszego problemu. Prędkość maksymalna w trybie Eco, bo o tym nie powiedziałem, mamy 3 tryby do wyboru, wybierane tutaj przyciskiem po lewej stronie na konsoli. Tryb Power, tryb Eco i tryb Normal. W trybie Eco prędkość ograniczona jest do 90. W trybie Normal prędkość generalnie ograniczona jest do 120 km na godzinę. Nie ma się co dziwić, jeśli jechalibyśmy takim samochodem szybciej, no to baterię zużylibyśmy naprawdę w bardzo szybkim czasie. Dostęp do wszelkiego rodzaju przełączników, schowków jest w zasadzie niczym nieograniczony, ale denerwująca też jest jedna rzecz i o tym troszkę właśnie powiedziałem. Słyszeliście to piknięcie przed chwilą? Te pikania pojawiają się w najróżniejszych sytuacjach. To pikanie akurat ostrzega mnie o przekroczeniu prędkości. Tę funkcję mogę szybko i w łatwy sposób wyłączyć, ale po uruchomieniu ponownym samochodu, no ona zacznie znowu być aktywna. Całe serce tego systemu i serce monitorowania kierowcy znajduje się w słupku A po lewej stronie i dlatego skoro te systemy są niewyłączalne tak naprawdę, trzeba zrobić jedną podstawową rzecz, zaopatrzyć się w taśmę. A jak macie na przykład jakiegoś operatora po drodze, to jest bardzo mały problem. Bierzemy kawałek taśmy, zaklejamy magiczne oczko
I już mamy problem rozwiązany. Bo w tym małym urządzeniu znajdują się czujniki, które cały czas monitorują to, w jakiej ja jestem kondycji. I wystarczy, że na chwilę dłuższą niż zakłada system odwrócę wzrok od tego, co dzieje się przed maską i ten system od razu zacznie pikać. Teraz oczywiście go zakleiłem i wyświetla mi komunikat, że system jest z jakiegoś powodu nieaktywny. Zobaczymy, czy da się go tak przechytrzyć, ale chyba mam wrażenie, że nie, bo zacznie pikać po prostu, że system jest nieaktywny. No dobra, ale co tutaj będziemy siedzieć i gadać? Pojedźmy trochę szybciej. To jest niesamowite, ale mimo tych 11 sekund ten samochód sprawia wrażenie dynamicznego. To chciałem powiedzieć. Trochę mi się język zaplątał, ale wybaczcie. No dobra, a przy wyższych prędkościach tutaj mamy możliwość jazdy wyższą prędkością, no nadal miejską taką, powiedzmy 70-80. Zaczyna być trochę głośno, ale to nie jest jeszcze szum opływającego powietrza. Mam wrażenie, że to jest szum z opon. Opony marki Gitti. Mówi wam to coś? Sprawdziłem. To są chińskie opony, ale nie chińskie beznadziejne, tylko chińskie, 5. na świecie co do wielkości koncernu, który produkuje opony do samochodów dostawczych. Może i są głośne. Ciekawe, jak zachowują się na mokrym. No tego niestety nie sprawdzimy. Więc jak ktoś będzie miał okazję, dajcie znać, jak te opony zachowują się na mokrym, a może ktoś jeździ w innym samochodzie tymi oponami, też napiszcie w komentarzach, bo wbrew pozorom czytamy te komentarze. No i właśnie, w przypadku Maxusa e-Deliver 9 zwracaliście uwagę, że męczące jest podczas długich podróży to, że nie można wyłączyć tego ekranu. Sprawdziłem to tutaj. I tutaj również nie można tego ekranu, tego wyświetlacza wyłączyć. Możemy co najwyżej zmniejszyć jego intensywność świecenia, ale wyłączyć się tego nie da. Szkoda, bo faktycznie podczas jazdy nocą przydałaby się funkcja, gdzie ten ekran możemy wyłączyć, no bo powiedzmy sobie szczerze, że wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy mamy wyświetlane tutaj przed oczyma, więc tak naprawdę to jest do niczego niepotrzebne. Żeby już nie oszukiwać tego systemu, zdejmuję moją czarną, magiczną taśmę. Nie da się tego systemu w takim razie oszukać. On nie przestanie pikać, on będzie pikać, że po prostu nie może monitorować mojego skupienia, więc to jedno wychodzi na tak samo beznadziejnie. Coś, co mnie jeszcze drażni, to jest ten panel do obsługi klimatyzacji. On jest mało widoczny. Te ikonki, chciałbym, żeby one były bardziej wyraziste, a tak naprawdę w pierwszym odruchu muszę spojrzeć, co tam tutaj przyciskam. Dobrze, że są te pokrętełka, no ale mogłoby to być bardziej widoczne, no a poza tym to piano black się bardzo mocno palcuje, więc to mogłoby być inaczej rozwinięte. No dobrze, moi drodzy, to takie krótkie już podsumowanie w zasadzie. Jeszcze sprawdzę zużycie energii. Tak, 29,9 to jest takie zużycie energii, które osiągnąłem podczas całego testu wszystkich kilometrów, które zrobiłem tym samochodem, a producent podaje, że miało ono wynieść 27. No nie jest to duża różnica, ale też nie jest to mało. Nie powiedziałem jeszcze słowem, że ten silnik ma 330 Nm, więc to jest kawał silnika. 204 konie mechaniczne, czyli to jest dokładnie taka moc, jaką mają Volkswageny i najpewniej Volkswagen ID Buzz w wersji Cargo będzie właśnie taką moc miał. No podsumowując, mam wrażenie, że Maxus jest tak naprawdę bardzo konkurencyjnym samochodem. Może słowo konkurencyjne nie jest tu właściwe. On tak naprawdę w niczym nie odbiega, ale w niczym nie odbiega in plus i in minus. Można oczywiście, bawiąc się w konfiguratorze, sprawdzić wyposażenie i to wyposażenie będzie na plus w przypadku Maxusa, bo tutaj w standardzie tych systemów, które ułatwiają jazdę, jest naprawdę całkiem sporo. Normalnie w autach konkurencyjnych za te systemy wypada dopłacić, trzeba dopłacić.
Więc to jest chyba element, którym Maxus chce skusić kierowców i potencjalnych klientów. Wysoka moc, można znaleźć słabsze auta konkurencji. No i coś, czego brakowało dziewiątce, czyli mnogość wersji zabudowy. Jest wersja krótka, jest wersja długa, jest wersja niska, jest wersja wysoka, więc jest praktycznie cała paleta do wyboru, cała paleta możliwości. I to jest zdecydowanie in plus. Zdecydowanie in plus jest też to, jak ten samochód wygląda z zewnątrz, wygląda wewnątrz, bo on naprawdę wygląda nowocześnie, jest dobrze wykonany, jest dobrze zmontowany. Tutaj nawet jest miękko pod łokciem z lewej strony, a żeby było jeszcze wygodniej, mamy podłokietnik po prawej stronie, więc to w ogóle super. Reasumując, Maxus e-Deliver 7 to jest dobry konkurent do tych znanych, uznanych marek samochodów dostawczych. Tutaj mamy bogate wyposażenie, mamy niezłą cenę, chociaż ona nie jest jakoś szczególnie konkurencyjna. Tańsze jest Renault. Wiem z przecieków, że e-Transit będzie wyceniony na około 215 tysięcy złotych. Ten, przypomnę, zaczyna się od 205, później jest kolejny 210, w zależności oczywiście od zabudowy. Mamy coś, czego nie było w dziewiątce, czyli praktycznie pełne spektrum, jeśli chodzi o zabudowę, czyli mamy wersję krótką, mamy wersję długą, mamy wersję niską, mamy wersję wysoką. Jeden silnik do wyboru, dwie baterie do wyboru, co też nie jest u konkurencji oczywiste, więc to wszystko sprawia, że Maxus e-Deliver 7 może być samochodem, przy którym wiele osób znajdzie dokładnie to, czego szuka. No oczywiście nie ma tutaj wersji osobowej, ale kto wie, pożyjemy, zobaczymy.